Ukrainium Ismail. Oni fiŝkaptas ĉe lago preter la aŭtoŝoseo, preskaŭ ĉefa strato. Mi miras, ke multaj homoj trovas plezuron halti, restadi ĉi tie sur tiu ponto por fiŝkaptadi, kvankam pasas ĉi tie aŭtomobiloj. Sed mi akompanis miajn gastigantojn. Oh, jen ili. I do a film in Esperanto. Hello. Oh. Što eta? This is car. Car. Ri. Do you see? Ula. Yeah. Do mi tuj diras, persone mi ne manĝas fiŝojn, mi estas vegetarano. Sed nu tamen estas parto de ilia vivo ĉi tie. Do mi ne povas nei tion kaj tamen konsentis akompani. Kaj nun sed fakte li premetos ĝin en la akvon, estas bone, sed post vundo bedaŭrinde la patro kaptis ĝin erare, eble se li nun reĵetas ĝin en la akvon, iom vundis ĝin. Kaj nun la filo Mindia metos ĝin en la akvon. Ninja, yeah. You put it again in the water? Yes. Почему? Because if you don't put the riba in the water, uh-huh. You see? Yes. He died. Ah, yes. Yeah. Yes, of course. Yes. And you don't want and to eat it? Of course. Of course. And yes. After home you make some delicious. And you don't want that he dies now? Yes. Okay. Ah, do. Ili fakte just clarigis ke li kaptis ĝin nun, sed li ne volas mortigi ĝin nun, porque ĝi estu pli bongusta poste. Li volas konservi ĝin viva plej longe kiel eblas kaj mortigi ĝin poste. Nu. Estas iom kruela, ĉar ĝi jam estas vundita. Sed nu, ili ne. Naja, estas tiu kulturo. Tamen mi devas konfesi, ke ili estas ege gastemaj kun mi. Mi restadas ĉe ili tutan semajnon, ili eĉ insistas por ke mi restu pli kaj pli. Sed tamen morgaŭ finfine mi reekbiciklos.